Seo é Dan agus is breá le Dan traenacha agus tá go leor eolas ag Dan fúthu. In 1837 cruthaíodh an chéad traein fho-uirbeach in Éirinn. Chuaigh sé ó Pearse Street go dtí Dún Laoghaire. In 1844 bhí traein i dtácaí agus d'oibrigh sé ar tiúb le brú aeir agus dhún sé é in 1854. In 1845 thosaíodh an chéad chomhlacht traein ó Baile Átha Cliath go dtí Corcaigh, an GS and WR. In 1925 tharla náisiúnú, tháinig na línte le chéile agus dúnadh go leor freisin. De bharr go dúntar síos línte bhí go leor trácht ann. Ach tá brón ar Dan mar cónaíonn sé i Luimneach ach tá post aige i mBaile Átha Cliath agus níl teach aige i mBaile Átha Cliath. Tá ar Dan taisteal go Baile Átha Cliath go laethúil sa trácht. Na fadhbanna ag taisteal trasna Éire. Tá go leor trácht ar na bóithre ag taisteal ón baile go dtí an scoil nó obair. Beidh go leor am agus airgead á cur amú. Freisin tá fadhb leis an tithíocht, tá Baile Átha Cliath an áit is áisiúil chun teach a fháil ach tá éileamh an-ard ann, costas ard air agus tá na tithe sin freisin. Mar gheall ar seo caithfidh daoine teach a cheannach fada ón chathair, tá bealach níos tapúla chun fáil isteach go dtí an chathair ag taisteal. Cuireann sé isteach ar an timpeallacht freisin. Tá an astaíocht carbóin i bhfad ró-ard de bharr an trácht. Tá réiteach ar an fadhb sin. Má tógtar traein ardluais isteach in Éire, ní bheidh ar Dan an méid ama céanna a chaitheamh ag taisteal agus ní bheidh air déileáil leis an trácht. Is í traein ardluais traein a taistealaíonn níos tapúla ná 200 km san uair. Leictreachas a sholáthraíonn cumhacht dos na traenacha seo, rud a chiallaíonn go bhfuil sé níos fearr don timpeallacht. Oibríonn siad de bharr gur féidir leo claonadh beagán ar taobh. Dearadh aeraidinimiciúil, coscán aeir, teicneolaíocht innill agus athrú meáchain dinimiciúil. Tá Dan an-sásta tar éis cloisteáil faoi na traenacha ardluais seo, de bharr go laghdóidh sé méid trácht ar na bóithre agus go bhfuil siad níos sábháilte. Tar éis an eolas seo ar fad a chloisteáil, beidh sé níos fearr ar Dan traein ardluais a fháil isteach go dtí an chathair. Ní beidh air cur suas leis an trácht agus beidh sé níos fearr don timpeallacht mar nach bhfuil an méid céanna daoine ag tiomáint isteach. Tá go leor daoine cosúil le Dan. Le do chabhair, beimid in ann an fadhb seo a dheisiú. Slán Dan! Go raibh maith agat!